A hmasa takin hun ṭha petu ei Pathien hming chu inpakin sien la. Kolasib Presbytery Christian Ṭhalai Pawl, a vawi thumna inkhawm, a vawi 30-na inkhawmpui hmangtuhai po po lawmna chibai inrengin ka buk cheu a nih. Lawm ka ti khawp el a, hi ditsakna mi petuhai chunga lawmthu hril ka hril a. Ei thupui tu kuma Nuna Lalpa chawimawi, Chanchin Ṭha Luka bung 1 chang 46 a hi. A baihat, ei lo baihat zo ta khawm ka ring a. Iengzat am ei baihat ta reng, ei ban hang phar ei ti. Ei thupui, ei la tlawm de. Chanchin Ṭha Luka bung 1 chang 46-na, ka nunin Lalpa chawimawi a, ti chau a na. Ei la baihat naw ka pui khawp el. Vawi khat hang ti reng reng ei kan hung zui naw. Chun Marin ka nunin Lalpa chawimawi a. Aw, i dan chu. Vawi khat hang ti ngai ta le. Chanchin Ṭha Luka bung 1 chang 46. Chun. Saw ti ngai chu ka hriet naw ni. Ka rawl an hriet naw ni ti. Tu kuma ei thupui, Marin ka nunin Lalpa chawimawi a ti hi, Mari nunghak thienghlim tia ko inbuk hril khawm a nih a. Chuleiin chun, hi taka Mari nunghak thienghlim ti a nina hi, pasal zalpui lo ti ngai ti. Pasal le lang pawl lo. Mi thienghlim a ni ti hi ei hriet a poimaw a. Chun Mari hi ei bik chieng chun hi nuhmei thil dam pasal thil khawm ni sien la. Bible a Pathien thu bawkin a hril a. A pasal Joseph khawm chun an inpawl hmain ti khan a Thlarau Thienghlimin rai tir a um a ti kha hril leiin. Chuleiin chun Mari hi virgin a ni ti hi, a hming chu, ei hmu thei bawk a ni ti kha ei hang hriet dingin ka zuk dit bawk a. Chuong ang tak chun vawizana nuhmei khawm ni la pasal khawm Kolasib Presbytery Christian Ṭhalai Pawlhai hi chuong anga Mari anga, chuongchun thienghlim ei um ding, ei um tak tak ding, chuleiin chun nun thienghlim, nuna Lalpa chawimawi thei ding chun Mari nunna hi a poimaw a ni ti hi a chieng a nih. Chuleiin chun nunghak thienghlim ti ni tlat lei khan chu a thienghlimna tak chu, nuhmei pasal thila mi thienghlim a ni ti kha ei zuk hriet poimaw bawk a tih. Chun ama mizie reng reng khawm ei ngaituo chun inngaitlawm mi a, thuhnuoirawl mi le mi inngaitlawm thei tak ti ngai ti, Pathien Jehova ṭi mi ti hi ei chieng poimaw a tih. Chu chu Mari a um dan le a nun dan, ama piengphung a bei ti ding Pathien le an inzawmna le an inlaichinna, Pathien ṭi mi, mi inngaitlawm, thuhnuoirawl a ni ti hi ei chieng a poimaw em a nih. Ṭawngbauvin, Mari hin ṭawngbauvin, an Ka rin ang hawng met chu a lum ka hriet chieng e. Hi voizan inkawt hmunga pastor hai copy kan lum bawk a. Nakie voizan inkawt le necktie ka thaw naw chun zinga le bang naw rawi ti ka ta kung thaw reng reng a. Current thi ai pui an lo poimaw khawp el, ka hun mi hmangpuitu lo ni zinga current thi kha. Chuleiin chun lawm a nih. Mari hin ṭawngbauvin, Pathien chawimawiin pak naw sien la khawm, a nuna hin Lalpa a lawm tlat a ni ti hi ei hriet chieng bawk a nih. Mari hi a khek a, lam an chawm a ti khawm chu um chuong naw a. Amiruokchu Mari'n ka nunin Lalpa chawimawi a, a ti thei tlatna hi ieng leiin am a ni ti chun, a ṭawngbau kher khan Lalpa va chawimawiin va um naw sien la khawm, a nun tak kha, kha thienghlimna a nina nuna khan Lalpa a chawimawi tlat leiin Pathien a lawm a ni ti kha ei hriet a poimaw bawk a. Chun chu chau chu ni lovin Lalpa ditsakna dawng a ni ti hi ei chieng poimaw hle a tih. Chu chau chu ni lovin Mari'n a huoisenna, Pathien le kara a huoisenna tak el chu iem a na ei ti chun, Lalpa a chawimawina ama nuna khan a chieng a, ama le ama khan Pathien lawm tlak, Pathien chawimawi tlak a ni ti kha ama khan a chieng tlat a nih. Chuleiin chun a huoisen a, a ṭawngbau ngei khawmin Mari'n ka nun Lalpa chawimawi a hung ti thei a nih. Chuleiin chun vawizana ṭhalai khawmpui hmangtuhai po po hi, eini te kan nun Lalpa a chawimawi ei ti thei ding ti, ei unau, ei zuorpuinu, ei unau nawngin, Mari, ei nuna hin Mari angin Lalpa chawimawi thei ding ti hi ei ngaituo ding ei ti bawk a nih. Mari hi mi nun ngil ti ei ti, mi zaidam a nih a. Chun ṭawng tieng khawm fimkhur em em ni ti hi, a Bible thuhai khawm le, ei sui dan le ei mithiemhai mi hril pek dan khawmin ei hmu thei a. Chuleiin ei chang zie kawnga dam ti ei ti. Annawleh ei inchei dan kawnga, ṭawng dan kawnga, sinthawna le inchukna kawnga khawm ni sien la, Mari hi mi fimkhur thei tak el, ti ei ti, mi ringum a ni ti hi ei ngaituona le ei sutna khawmin ei sut suok thei. Ei mithiemhai khawma chuong ang mihriem, chuong ang lungril put mi a ni ti hi an ring dan le an mi sui pek dan chu a nih. Chuleiin chun Mari anga nuna Lalpa chawimawituhai chu ieng ang hiem ni an ta ti kha ei hang ngaituo chun, Lalpa chawimawi tlak, Lalpa ditsakna dawng a ni ti kha ei chieng poimaw a tih. Chuleiin chun ei chang zie kawnga, chang zie kawnga hin Lalpa chawimawi tum inla khawm nun taka Lalpa chawimawi si naw chun ei nun tieng panga mi hmuhaia, annawleh mi hrieta thu chun ṭha intina zawng kawnga ṭawngbau ṭha khawm ni raw se. Chuongchun ei changhai khawm mikhuol um lai hun mawi tak tak, nal tak takin chang inla khawm, ei sung tieng nun ruoka, thlarau sung tieng nun ruoka inphatsan lawk lawk hlak si nun hi Mari nun a ni naw ti hi ei chieng a poimaw bawk a nih. Ei inchei dan khawm hi ṭhalai ruol fe khawm ei na, ei nal thei khawp el a. A mi hriet ang lawma inchei ei nal lai hin mi ṭhen tam takin nun tieng panga, sungril tieng nuna Lalpa inphatsan lawk hlak si. Chu chu Mari nun a ni naw a, Mari chun a nunin sung tieng nuna inṭanin puon tieng panga an lang suok lem a ni ti kha. Chu taka chun mihai hmu thei le mihai entawn tlak a hung tling a ni ti hi ei chieng a poimaw a nih. Ṭawng dan kawng khawm ni sien la, mi inpak der, mi hriet naw chun ṭha nal deu deua ṭawng, mihai chun a tak ang ela ngaithla thei ang khawpa ṭawngbau thiem. Amiruokchu lungril sung tieng pang nuna Pathien inphatsan naw nun hi Mari nun a ni naw ti hi ei chieng a poimaw a nih. Chuleiin chun kawng iengkima hin Mari chun sung tieng nuna inthawkin Pathien ṭitna le Jehova Lalpa Pathien ṭitna le chu ama a inthawka suok chun Lalpa chu a chawimawi em em a ni ti kha ei hriet poimaw bawk a tih. Chun ei sinthawna khawm ni raw se, ei inchukna kawng khawm, Pathien ṭitna hmel puta nu le pa hmaa mawi le ṭha inlanga, lekha inchuk taima ni awm taka inlanga, amiruokchu nun tieng panga Lalpa inphatsan naw nun kha Mari nun a ni naw ti hi vawizan hin ei chieng a poimaw em a nih. Chuleiin chun Mari chun kan nun Lalpa a chawimawi ang ti theina tak hi iem a na ei ti chun Lalpa kha a chieng a nih, ama nuna khan Lalpa a chieng a, a um dan po po Pathien mizie kha ama khan a hriet a nih ti hi ei chieng a poimaw em a nih. Chuleiin chun vawizan hin ṭhalaihai khawm ni inla, ei um dan Mari anga ei um dan hin, ei nunna hin Lalpa ditsakna hlaw tlak, Mari nun anga chu chun ei nunna um naw ni chun Pathien ditsak dawng tlak ei ni naw ding a nih ti hi ei chieng a poimaw. Phat lang sak sa naw ka ta, nuhmei pasal inneina thu khawm ni raw se. A chuong chun, chuong po po a khawm ni raw se, mi ṭhen tam tak chu inneina dan khatna ei ta, inting dan hnina dam ei tia. Mari hi ka ngaituo a, a pasal nei dan hrim hrim khawmin Lalpa ditsak tlak pasal a nei a nih ti hi. Chu taka chun Mari chu a ringumna le chu a nuna Lalpa chawimawi tlat lei chun, zana chun, chu chun a pasal huol, a pasal dinga huol Joseph kuoma khawm a manga Lalpa Pathien an lar a. Chuong ang khawp nuna Lalpa neitu le chu nuna Lalpa chawimawitu chu Mari a nih ti hi vawizan hin ei chieng a poimaw a nih. Chuleiin chun hi inkhawmpui hmangtuhai a vawi 30-na inkhawmpui hmangtuhai popo, ṭhalai ruol fe khawmhai, kohran, chu chu Setan hung ti ngei ti, khawtlang Setan hung, insung Setan hung, kei tho dingin Lalpan vawizanin a tak ngei a mi tlang suohai le a mi kohai a. Chuleiin chun chu chu iengtin am suklang ei ta, iengtin am kei thar ei ta kohran hi, iengtin am khawtlang sungkuo kohran khawm sien la kei thar ei ta ei nuna hin. Mihai ei nuna khan Lalpa a hung chawimawi pha chun mihai ei nun kha an hmu thei ding a ti hi vawizanin beng zing bawk a nih. Chuleiin chun, chun manin kan nun Lalpa chawimawi a hung ti thei ning. Chuleiin chun vawizanin ṭhalai khawm sien la ei man ngal seng. Hi inkhawmpui hmang sunga hin insiem thar ngaihai insiem thar ei ta. Ei nuna, ei nun sungril tieng panga Lalpa chawimawi tlak, Lalpa ditsakna dawng tlak, Mari kuoma chun Lalpa vantirko chu an lar a, Pathien ditsakna kha a dawng leiin, Pathien khan ama nuna khan Lalpa a chawimawi tlat leiin, Pathien ditsakna ti mana, a sunga chun Isu Krista khawvel sandamtu a pieng a nih ti hi vawizanin ei chieng a poimaw a nih. Chuong chun nang le kei vawizana fe khawmtuhai Pathien ditsakna, nuna Lalpa ei chawimawi le Lalpa ditsakna ieng am ei chang ta, ieng am ei dawng ta ti hi eini tieng pang hin ei sut ding ei hang ti ta. Chuleiin chun hi inkhawmpui hmangtuhai popoin ei nuna Lalpa ei chawimawi thei ding le Lalpa khawma chu chun ditsakna a mi hlan theina dingin, Lalpan a thu thienghlim a thei chun seng a hlan sawm pei raw se. Isu Krista lungsietna le Thlarau Thienghlim pawlna ṭhuoina ditum tak el chu tuta inthawk chu tu chenin renga kum tharin sukpulung pei lem raw se.